más felicidad. ¡Viva! Soy la esmeralda, señores, esmeralda que usted espera. Un viaje o bata de cola. Soy la esmeralda, señores, de Sevilla hasta que muera. Mi cabeza gitana, mis brazos dos monumentos. Y en el fleco del mantón yo me llevo en real un suspiro de pasión. Penán ha dicho de mí, torbellinos de colores, no hay en el mundo una flor que el viento mueva mejor. Hay esmeralda de mi amor. Y por si no lo sabía, yo se lo digo, señor. Venga, venga, ese aplauso enseguida, que alegre mi corazón. Soy tu esmeralda, vida mía. Soy la esmeralda, señores, con mucha gracia y salero. Aquí, como en tierra extraña, soy la esmeralda de España y que se mueran los feos. Tengo la cara morena, el maquillaje, el chocho verde aceituna, los olivares. Y el que quiera y el que no, solamente hay una, esa burraca que soy yo. Penán ha dicho de mí, torbellinos de colores, no hay en el mundo una flor que el viento mueva mejor. Hay esmeralda de mis amores. Y por si no lo sabía, yo se lo digo, señor. Venga, venga, ese aplauso enseguida, que alegre mi corazón. Soy tu esmeralda, vida mía. M, la M de España. ¡Ay, por Dios! ¡Qué desahogo tengo en mi cuerpo! Dos maricones se encuentran y dice, maricón, ¿qué te pasa? Y se ha muerto mi padre. Anda, vámonos para mi casa. ¡Qué lástima! Pobrecito, mira, ahí está. Lo mete en el cuarto de mi padre y dice, mira cómo está el pobrecito amarillo. Y dice, maricón, ¿cómo quiere que esté? Rojo como una cocleta, hijo puta. En el colegio dice, niño, ¿cuál bicho que pone el huevo más gordo? Dice uno, la avispa que le picó a mi padre en un huevo solo puso como un melón. Y el maricón que va a la Renfe dice, oiga usted, ¿me da usted un billete? Dice, ¿de qué los quiere? Dice, hijo puta, de cartón, ¿me lo va a dar Duralita? El maricón que estaba de peón de Arbañí. El maestro en un cuarto piso. Sin ascensor, ni escalera, ni nada. El maricón abajo y el maestro arriba.
Niño ladrillo. Y el maricón hace esta ladrillo, todo destrozado. Cuando llega arriba dice, mira maricón, estos ladrillos son bastos. Los quiero finos que estoy instalando, el maricón para abajo. ¡Maricón, arena! Y el maricón unas puertas de arena, todo destrozado arriba, goteándole el sudo por abajo, se le llegaba ya hasta el chocho. Maricón, esta arena es gorda, las quiero finas, que estoy enlozando, y el maricón para abajo. Maricón, agua, ¿cómo las quieres? Del grifo solar, hijo la gran puta. Los dos maricones que van por la calle y hablando uno a otro, maricón, la gallina dice, pues mira, ahora mismito la iba a matar. ¿Por qué? Dice, porque huevo que pone, huevo que me lo picota y lo echa a perder. Dice, por eso la va a matar. Anda ya, maricón. Ve a la ferretería, le compra un huevo de plomo, se lo pinta en blanco, se lo pone allí. Ella va, lo picotea, se estropea el pico y ya no te estropea más los huevos. Y va el maricón a la ferretería. ¡Ferretero! ¡Ferretero! Y sale el ferretero tan corva con un babio sin el pobre andando muy malamente. Dice, oiga usted, ¿tiene usted huevo de plomo? Dice, no, mi arma, esto de reuma, hijo. Y otro de un marico, maricón, y la gallina, dice, todas han muerto. ¿Por qué? Dice, porque no daba de comer. Chiquillo, ¿qué es eso? Dice, coño, que la fresa estaba muy caro y yo no podía costear eso. Dice, maricón, qué torpe eres. Yo tengo gallina, le compro 2 kilos de fresa y le echo a serrín. Y se lo rebujo y se lo echo allí y se ponen a comer. Lo que pasa es que un día te pone un huevo y el otro día te pone un trompo, pero soy igual. Vaya el noviajo. El noviajo que va al cine y la madre de ella le encasca a la niña, a chica, a la hermana. Al lado dice, niña, lo que tú veas en el cine, viene y me lo dice a mí que está la cosa más sucia, mi arma. Total, que se van al cine, lo que pasa, la mano de la novia, por la bragueta del novio, le saca los 10 mandamientos, se lía a disfrutar total, que llega a la casa, dice, niña, ¿qué ha pasado? Dice, mamá, la hermana es novia, sí. Dice, niña, eso no tiene importancia, eso es una pajilla. Dice, ¿qué coño una pajilla? Era un tronco así de gordo, ¿eh? Un maricón que va por la calle con una bicicleta, dice, maricón, ¿dónde va con la bicicleta? Dice, pues mira, voy a Ceuta a ponerle un radio cassé. Dice, maricón, ¿un radio cassé? Dice, sí. Dice, ¿y cómo va a pasar el estrecho? Dice, coño, tan estrechas son las calles, ¿eh? Y a un maricón que le toca los cupones. Un maricón que le toca los cupones. Y se entera la madre. Dice, Manolito, ¿por qué no me da 20 duros para queso que hace muchos años que no los como? Mire, el maricón le dio eso, le dio al maricón los 20 duros a la madre. La madre va a comprar el queso. Y le dieron queso de este de gusano. Lo mete en el frigorífico. Y viene el maricón por la noche, abre el frigorífico. ¡Ah! ¿Qué es esto? ¡Ay, por Dios! ¡Mamá! ¿Dónde a comprar queso? ¿Qué tan engañado? ¿Qué tan anda con usado? Dice, mira, mi arma, ahí abajo en el supermercado. Va el marico al supermercado. Abre la puerta a la cajera. ¿Dónde está el dueño? ¿Dónde está el dueño que me voy a cagar la madre que no soy por coño? ¿Dónde está el dueño? Y sale el dueño con 2 metros y medio que medía. Muy gordo, muy hermoso. Dice, ¿qué quiere, maricón? Dice, nada, que como la da mi madre, el queso con gusano, vengo para que me dé las moreras para que coman las criaturas, mi arma. Tres mariquitas que se encontraba parado y se dice uno a otro, dice, maricón, vamos a montar un espectáculo y vamos a la Huerta a España a ver si ganamos algo, hijo. Dice, venga, mi arma, mira, no es mala idea. ¿Qué título íbamos a poner? Dice, no sé de trueno, fíjate tú, el título del espectáculo. Total, que llegamos a un pueblo, ahora da la función, un maricón con 2 peñascos haciendo los truenos, pum, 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 pum. El otro con una lata, haciendo el mar temporal. Y el otro con una cafetera echando agua. Así se llevaron, no vea. Y dice el alcalde, pero coño, aquí no sale nadie. Dice el maricón, sí, la noche está como para salir. El maricón que era carpintero. El maricón que era carpintero. Y viene un cateto de estos de pueblos rusos con un tronco muy grande. Dice, toma, para que me saque un San Antonio. Y se le hace maricón a cepillar. Venga a Sevilla, y venga a Sevilla, mira un montón de virutas sin de grande, y venga a Sevilla. Total que le queda al maricón un pedacito de palo así nada más, como una billarda. Y viene el catete y dice, me ha sacado San Antonio, dice, mira, si está en este pedacito te lo saco, si no te lleva la viruta, hijo puta. ¿Qué es maricón en un cuartel? Dice los maricones, maricón, vámonos, a un bostizo que llegue al lado. Total, se llevaron los maricones 6 o 8 días por ahí.
Dice, soy maricón, que tenemos que ir al cuartel. Ay, qué paquete nos van a meter. Dice, ¿tú me dejas a mí que yo hable con el capitán? Usted se cae en la puerta y lo que yo digo, ustedes va a ir sucediendo mente, ustedes dicen lo que ustedes quieran. Total, el maricón, el primero. ¿Da usted su permiso? Anda, pasta. ¿Está qué horas son de venir? Dice, ay, mire usted, mi capitán, no me haga usted nada. Yo venía para el cuartel en una burra muerta. En una burra por la carretera. Y la burra se murió y me ha tenido que venir andando. El pobre ya llorando no sabía ni lo que decía, así nerviosa perdía. Y el otro escuchándolo. ¿Usted qué dice? Pues mire usted, yo venía como mi compañero. En una burra y en medio de la carretera se ha muerto y me he tenido que ir andando al calabozo. ¿Y tú? Dice, yo, mire usted, yo venía en un 600. Lo que pasa es que la carretera estaba llena de burras muertas y me he tenido que venir andando. A un maricón que meten en la cárcel y lo echan en el patio con tantos tíos. Y se pone el maricón y dice, ¡ay, qué alegría! ¡Qué de hombre! Si yo sé eso, robo antes para que me traigan aquí. Y en un rincón había un mariquita llorando, muy apurado. Maricón, ¿qué te pasa? Dice, ¿qué me ha pasado? Que me han echado 40 años. Dice, qué mala leche. Si tú nomás que representa 25, hijo. Un mariquita en el cuartel. Mire usted, mi capitán, quiero que me dé usted permiso, que es la feria de mi pueblo. Y hace 2 años que no veo y esto no es insulto. Vamos, que quiero que me dé usted permiso. Y le dice el capitán, dice, oiga usted, a usted no anda teórica en este cuartel. Usted no sabe cómo se pide permiso en el despacho de un capitán. Se quedó el mariquita cortadito, el pobre. Dice, siéntase usted ahí que voy a hacer yo la base de usted para que vea usted cómo se pide un permiso en un despacho. El capitán. ¿Da usted su permiso? Dice el maricón, pasa, hijo la gran puta, que yo no tengo la mala leche que tú tienes, canalla. Seis ocho maricones que van de gira. De gira. Y estando haciendo la paella, dice uno, maricón, me estoy cagando. Dice, maricón, no vayas a cagar aquí que vas a atropellar la paella. Maricón, que me estoy cagando. Maricón, no vayas a cagar aquí que vas a atropellar la paella. Vete para allá, detrás de un árbol. Total, que se va el maricón a hacer la necesidad de detrás de un árbol. Y viene el maricón muy contento. ¡Ay, maricón! Maricón, he tenido un aborto. ¿Un aborto? ¿Tú estás loca? ¡Un aborto! Van los maricones a verlo. Dice, un aborto, maricón, y te cagan los hartos una rana y a la campanita. Un maricón que había criado una sobrina. Y la sobrina ya tenía 20 o 25 años y el mariquita ya estaba un poquito viejo. Dice, mira, Tito, te voy a decir que me voy a casar, mi alma, porque tú estás ya muy mayor. Y yo, para ayudarte a ti, me voy a casar. Dice, bueno, hija, si el hombre que tú tienes bueno y te mantiene, sí, total, ¿cuándo va a venir? Si mañana va a venir a verte. Viene, total, presenta a la niña al novio. Dice, mira, Tito, este es mi novio. Y usted es el que se va a casar con mi sobrina, ¿no? Bueno, ¿y usted cómo va a mantener a mi sobrina? Dice, mire usted, yo gano 5.000 pesetas. Dice, diaria. Dice, no, por mes. Dice, por mes, ¿no? Dice, coja usted la puerta y vete. Agarró el hijo puta, descolgó la puerta, se la llevó doblado al brazo. Un mariquito se encuentra otro, dice, maricón, me mudan en una casa. ¡Ay, qué patio tiene! ¡Ay, qué patio! Y las macetas. Y el pozo, con el pozo estoy loca. Tiene un eco que vuelve loca a todo el mundo. Ándate, ya lleva. Y en el centro y medio las vecinas llamaron a un hombre para que limpiara el pozo porque tenía mucho cieno. Total, que entra el maricón y dice, mira la maceta, mira, mira el pozo, mira, mira el pozo. Chilla, maricón, chilla. Verá, se pone el maricón. ¡Ah! ¡Ah! Y el hombre que estaba abajo dice, chiquilla, que me va a dejar sordo. Dice, hoy vámonos, que el eco está revuelto, coño. El cateto que se sube en el tren con un billete de tercera y se mete en primera. Y viene el cobrador. Vamos a ver los billetes. Le enseña el cateto el billete. Dice, oiga usted, pero este billete es de tercera. Y usted va en primera. Dice, bueno, ¿y qué? Que usted va en primera y este de tercera. Dice, bueno, ¿y qué? Y si usted es tonto, dice, sí, no ve que vengo en el tope. Yo soy muy vieja. O tú cuando naciste la girarda era una droguería, hija la gran puta. Marico, hombre, yo no soy vieja, yo soy un poquito mayor que ustedes. ¿A mí quién me echa la edad al público? ¿Usted cuánto me echa a mí?
20 años. 30 o 35. 40. Pero todo seguido poco a poco, mi arma. Oye, ¿tu marido te lo echa a ti todo de una vez? No, a plazo. Eso. Ahora que ha venido a plazo. No saben. La señora que va a la tienda de electrodoméstico dice, oiga usted, que vengo aquí a pagar la última letra del cochecito de mi niño. Dice, a propósito, ¿y el niño cómo está? Dice, mire usted, a Ceuta la ha tocado. 21 años había salido sin pagar coche del niño. Ni que la hubiera comprado un Mercedes. Ah, ¿usted no sabe esto? El niño que coge a los padres haciendo el amor. Dice, papá, ¿qué le está haciendo a mamá? Dice, niño, que está mala, le estoy poniendo una indición. Dice, pues tiene que estar muy grave porque esta mañana al debutar no le ha puesto otra. Hacia Rocío de Romería va la carreta de Andalucía. El sin pecado que es el que gana, es el que lleva la de Triana, es el que lleva la de Triana. La Virgen de Rocío, como es tan harta, se le ven por debajo la nava blanca. Entre los arenales su almita soba, como si fuera mío de una paloma. Por la marisma que el aire besa, lleva un silencio como promesa. Es un secreto que nadie sabe, y que mi boca cierro con llave, y que mi boca cierro con llave. Puede si sale la carreta, si viene, van por el arena, ya van. Sábado en el camarín allí, y el domingo la blanca paloma, y el domingo la blanca paloma. No me pregunte, mozo bien puesto, que por promesa no te contesto. Aunque el silencio nos dé mujeres, cosí mi boca con alfileres, cosí mi boca con alfileres. La Virgen de Rocío vistió a su niño con una saleita de blanco arminio. Y todos los pastores allá festejan para que el niño afane ya la oveja. Hacia Rocío de Romería va la Esmeralda con esta tía. El sin pecado que es el que gana, es el que lleva la de Triana, es el que lleva la de Triana. Jueves y sale la carreta, sí. Viene, van por el arena, ya van. Sábado en el camarín allí, y el domingo la blanca paloma, y el domingo la blanca paloma.
matrimonio con 6 hijos y el gasón parado. Y los niños, papá, yo tengo hambre. Y el padre con la boina en la mano así, dándose vuelta. Papá, yo tengo hambre. Y los niños así. ¡María! Arregla a los niños, anda, que nos vamos. Se van a la calle, se meten en un restaurante. Y los pone morado de comer. Y ya que estaban hinchados de comer, se levanta y dice, vámonos, viene el dueño. Oiga usted, que aquí hay que pagar. Dice, yo no tengo dinero, hombre. Que aquí hay que pagar. Que no tengo dinero. Dice, que voy a llamar 091. Dice, pues llámalo usted. Sentarse ahí. Se quedan ahí parados. Una hora, 2 horas total, que el 091 no venía. Y le dice el padre, oiga usted, el 091 cuando va a venir, dice, no, ya está de venir. Dice, no, es que los niños tienen otra vez hambre. Dice, maricón, ya tengo teléfono. ¿Qué número es? Dice, el 1111. Dice, maricón, eso no es un teléfono, eso es un peine. Ese maricón que va a un safari y lo coge una tribu de indio tocanino, lo cogen al maricón, lo suben una parihuela, le ponen una corona de nobre y van los negros. Oh, wow, wow. Oh, wow, wow. Oh, wow, wow. Y el maricón lo harto la parihuela. El maricón diciendo, hoy reina por un día, por Dios, hoy reina por un día. Total, al maricón ya se cansa de llevar los brazos y lo tiran una perola. Y se pone a darle vuelta y siente el maricón, te vamos a comer. Dice el maricón, no comerme, no comerme que tengo la diabetes. No comerme que tengo la diabetes, que tengo lorín dulce, que tengo azúcar. Dice, si no te vamos a comer, vamos a hacer caramelo para los niños, yo puta. Dice, niño, una madre a un niño. Niño, ve a la tienda que te den el hombre un kilo de carne sin hueso ni pitraco. Dice, tú lo que quieres un kilo de carne de membrillo, coño. Este mariquita que tenía 80 años y se mira al espejo. Dice, tengo la muerte encima. Pero como los doctores han inventado unas pastillas que se la toma uno y se rebaja 20 años, yo voy a seguir el consejo de estos señores a ver si es verdad. Efectivamente, se tomó el maricón una pastilla y se quedó con 60. Dice, todavía me puedo morir, yo me voy a tomar otra. Se tomó el maricón otra, se quedó con 40. Con 40 murió mi hermano, dejó 3 hijos, yo me voy a tomar otra. Se tomó el maricón otra y se quedó con 21. Se le maricó otra bebida a la mili. Yo me había tomado otra. Se tomó otra, se quedó 6 meses. Le entró el sarampión, se murió el maricón. Tres maricones que estaban haciendo un vuelo. Sí, a Canarias van a coger plátano, mi alma. Y ya que estaban por lo alto, dice uno, mira maricón, estamos volando sobre Barcelona. ¿Tú por qué lo sabes? Dice, porque yo he estudiado esto. Y sé que estamos por lo alto de Barcelona. Y a la hora, hora y media, dice, y ahora estamos pasando por Valencia. ¿No te da Lola Naranja? Y a los 3/4 de la hora, dice, y ahora estamos en Sevilla. Y estamos por el lado de la carretera amarilla. Dice, ¿tú por qué no sabes? Dice, ¿por qué saca la mano? Por la ventanilla me han quitado el reloj y el anillo, maricón. El maricón que va al médico dice, mire usted, doctor, me duele las mí. Dice, ¿las mí? ¿Qué enfermedad más rara? ¿A dónde le duele usted? Dice, aquí, mi arma. Dice, esas son las 100. Dice, yo sabía que un número harto era, coño. El maricón que va al médico con un catarro muy grande. El maricón que va al médico con un catarro muy grande. Se sienta en el sillón y se pone el médico a curtarlo. Y le dice el maricón, al médico, mi arma tengo algo, dice no. Y le dice el médico, maricón, que te quite del tabaco. Que te quite del tabaco, dice el maricón. Coño, no soy yo usted tanto. Dice, hijo puta, no voy a si ya me está quemando el babi. Nacerme rey que me pongo a cachonda, ¿eh? Mira esta. Te vas a mear y te va a poner socio en una peladilla. Una señora que va a confesar, dice, padre, me confieso que tengo un pico por aquí abajo, que me sube para arriba, para los pechos, me baja para abajo y me sube para arriba. Dice, señora, ¿usted qué edad tiene? Dice, 70 años. Dice, pues sosana, mi arma.
Vaya, las dos vacas haciendo punto en una terraza. Y a la media hora dice una meh, dice la otra, hija, la gran puta, me la quita de la boca, oye. Mamá, los niños, ¿cómo se hace? Dice, como el flandú, de huevo y leche, hijo. Mi carro me lo robaron anoche cuando oíeme que en el campo tira como una perra salía. En la puerta de mi casa te pusiste a partir piñones. Te se escapó la piedra, te dito en los cordones. En los cojones. Si vas a Calatayú, pregunta por la zapata, que es prima de la esmeralda y a puta le echa la pata. En la villa del Guadalquivir te di un día pescando y te se metió en el chocho un barbo goleando. Un mariquita que llama a otro por teléfono y dice, maricón, se ha muerto la manera Pepita, tenemos que ir al velatorio, esta mujer era buenísima y el maricón hay que hacer con ellos horrores porque hasta a mí ha sido muy bueno. Esos maricones se van al polígono de San Pablo, una torreta de esa de 40 pisos, sin ascensor, todos los maricones. Ay, destrozado. La madre vive en el último piso. Ay, los maricones. Abre, llaman al timbre y sale el maricón. Ay, mi madre, que era una santa. Dice, maricón, no va a ser santa y vive en el cielo, yo la gran puta. Ese maricón que va a coger barco, le dice, venga, para arriba, ligero. El maricón lo meten al maricón en el barco muy ligero. Y el capitán, todos a popa, le dicen al maricón. El billete, dice, ¿qué coño el billete? Venía todo el camino corriendo, ¿eh? Ese maricón con un catarro muy grande, y se encuentra otro maricón. Maricón, ¿qué te pasa? Dice, ya ve que tengo un catarro muy grande, que no hay quien me lo quite. Dice, ponte en el pecho una estampita de Fraiscova y a la semana el catarro quita. A la semana se encuentran los dos maricones. Maricón y el catarro dice, lo tengo igual o peor. Te pusiste la estampa, se digo, en el pecho la llevo. A ver, enséñamela, se la enseña. Dice, maricón, si este no es Fraiscova, este es Basilio. Un maricón que le escribe del Sahara a otro maricón. Dice, maricón, ¡ay, qué alegría! Si estuvieras aquí. Mira, unos leonarios con estos pechos de pelo. Hasta el capitán la da por mí. Se come fabulosamente. Una ropa de cama limpísima. Ahora se pasa mucha sed. Siempre tengo la boca seca. ¿No te has dado cuenta la carta? El que sello no va a pegar, que va a coger con dos horquillas. Este maricón que va por la calle lo coge un pegazo y lo hace polvo. Y lo llevan a la residencia. Y lo enyesan de arriba hasta abajo. Y le dice el médico al maricón, dice, mira, maricón, ya te puedes ir a tu casa, a los 40 días viene para quitarte el yeso. El maricón llama un taxi, el taxista al más cachondo de Sevilla. Lo metió por todas las calles que había más bache. Cada vez que cogió un bache se le caía al maricón un pedazo de yeso. Otro bache, otro pedazo de yeso. Otro bache, otro pedazo de eso. Y le dice el maricón al taxista, dice, mira, yo la gran puta, cuando llegue a mi casa, en vez de un maricón, va a llevar un derribo. El maricón que llama al otro por teléfono, dice, maricón, felicidades. Dice, soy verdad, hija, que mi santo, no me acordaba. Dice, te había mandado un jamón como el del año pasado. Dice, no, maricón, que era de madera. Dice, yo no tengo culpa que el cuchillo tuviera una pata de palo, hijo puta. Este niño que quería salir de Nazareno. Y el pobrecito estaba un poco doblado y temblaba mucho. Le dice a la madre, dice, mira, hijo, tú no puedes salir de Nazareno porque los nazarenos van todos derechos. Y tú tienes esa costita que tiembla las manos y está un poquito jorobado. Dice, mamá, que yo quiero salir de Nazareno, que yo quiero salir de Nazareno. Total, que esa madre va a apuntar a este niño de Nazareno. Y le dice al hermano mayor, dice, mire, usted venga a apuntar a mi hijo de Nazareno, pero tiene una falta que el pobre se mueve mucho y está un poquito doblado. Dice, aquí sale todo el mundo. Señor, usted no se preocupe. Total, que sale el niño de Nazareno.
le dan el cirio, se lo enciende, y va el niño con el cirio encendido, va poniendo a todo el mundo lleno de velas, por todos lados venido de cera. Al llegar la campana, viene la mano y dice, Manolito, toma el bocadillo. Y dice, mamá, ¿cómo me ha conocido, hija? Pues mira, ahora te voy a contar uno. El rey que le regaló un tambor a Suárez. Y le dice Suárez, majestad, me ha regalado usted el tambor y los palos. Dice, vete para Andalucía que allí te lo darán. Ay. Este maricón que va a un bar dice, oiga, usted me da usted una cervecita. ¿Qué hay de tapa? Dice, mira, hay cocleta, ensaladilla, boquerones aliñados, hay gamba, hay queso. Dice, dame usted una tapita de queso. Se toma la cerveza, la paga, coge el queso y se lo pone en la oreja. Y se va. Y se lo dependiente, que hay maricón más raro. Al otro día llega el maricón. Oiga, usted me da usted una cervecita. ¿Qué hay de tapa? Anchoa, cocleta, ensaladilla. Hay queso, sí. Dame usted queso. Se toma la cerveza, la paga, coge el queso y se lo pone en la oreja. Dice el pendiente, ya me estamos quedando a mí este marico. Al otro día llega el marico, ¿me das tú una cerveza? ¿Qué de tapa? Dice anchoa, coqueta, ensaladilla, gamba. ¿No hay queso? Dice no. Dice, bueno, damos tú una gamba. Paga la cerveza, se la toma y coge la gamba y se la pone en la oreja. Dice, oiga usted, ¿por qué se ha puesto usted hoy la gamba en la oreja? Dice, ¿por qué no hay queso? Dijo la gran puta. Vaya dos vecinas que se encuentran por la escalera de su casa y le dice una a otra, dice, oye, comadre, ven para acá. He notado que cada vez que tú tiendes la ropa, hace un día espléndido, cuando yo la voy a atender, o llueve o está muy claro, eso es a qué debido. Dice, mi arma, te lo voy a explicar. Cuando tú veas tu marido en pelota en la cama, que la tenga para acá un poquito doblar, no vayas a atender porque va a caer un chaparrón de miedo. Ahora, cuando la tenga para acá, jugosa y hermosa, como tú sabes que se pone, tiende que va a ser un día espléndido. Dice, y si la tiene arriba gorda y hermosa, dice, ese día ni se lava ni se tiende y la lavadora se tira a tomar por culo. Este maricón que va en una manifestación con un cojo. Y va el cojo diciendo, queremos el peñón, queremos el peñón. Le dice el maricón, ¿y tú para qué quieres el peñón? Y a la gran puta y no se va a andar por el llano. Dos maricones en el manicomio. Y uno de ellos se mete el dedo en el culo y se lo pone al otro en la nariz. Dice, maricón, para que vea que no estamos locos, lo que estamos podridos. Vaya el guardia que va corriendo detrás del niño. El guardia que va corriendo detrás del niño y se encuentra un compañero. Dice, chiquillo, ¿dónde va corriendo detrás del niño? Dice, el niño no tiene malaje. ¿Qué te creo que me ha dicho? ¿Qué te ha dicho? Me pregunta por la hora. Y le digo, a las 2:45. Dice, para las 12 va como usted una mierda. Dice el compañero, para aligérate que faltan 5 minutos. Vamos allá. ¡Allá! ¿No termina ahora? Por la calle van vendiendo pañuelos de verde raya. Mare, cómprame usted uno antes que el hombre se vaya. Campanas de catedral, reloj de repetición. ¿Quién compra este maricón? ¿Quién? La canela del bongo. Me llamas de espuma, de la canela, por un popón, de la canela. Con eso me dijiste, pom, pom, cara morena, por pom, pom, cara morena.
campanas de catedral, reloj de repetición. ¿Quién compra este corazón? ¿Quién? La canela del bombón. En rosa cabía en mi huerto, quedaba rosa morada. Arza de que yo te quiero para la colorada. Campanas de catedral, reloj de repetición. ¿Quién compra este corazón? ¿Quién? La canela del bombo. Te llamaste espuma de la canela, poropopo, de la canela. Con eso me dijiste, pom pom, cara morena, poro pom pom, cara morena. Campanas de catedral, reloj de repetición. ¿Quién compraste corazón? ¿Quién? La canela del bongo. Campanas de catedral, reloj de repetición. ¿Quién? ¿Quién compra este corazón? ¿Quién? La canela del bombón.